Somnifère, le podcast. Le bonheur est un ange au visage grave, affirme Modigliani. Bonsoir à tous, nous sommes le mercredi 16 juin et Somnifère vous raconte ce soir la rencontre d'un homme avec son ange gardien. C'est une nouvelle poétique de Francis Jammes sur le sens de la vie et le temps qui passe. Si vous aimez ce podcast et qu'il vous aide à dormir, je vous remercie de prendre quelques secondes pour le noter, le commenter ou vous y abonner sur la plateforme sur laquelle vous l'écoutez. Je vous souhaite une excellente nuit et maintenant place à notre séance de relaxation. La séance de relaxation. Installez-vous confortablement, prenez une lente et profonde inspiration et expirez. Nous allons maintenant commencer notre séance de visualisation. Souvenez-vous que le cerveau ne fait pas la différence entre ce qui est réel ou imaginaire, que la réalité visuelle et l'imagination stimulent les mêmes zones du cerveau. Imaginez que vous êtes dehors au crépuscule, il fait encore clair, mais le soleil s'est couché sous l'horizon. La température est idéale et vous êtes dans un endroit que vous trouvez agréable. Peut-être que vous êtes dans une ferme ou dans les montagnes ou dans une prairie. Imaginez un endroit calme, paisible et où vous vous sentez en sécurité, un endroit parfait pour observer le ciel étoilé la nuit. Vous êtes peut-être assis sur une chaise ou allongé sur une couverture. Votre position vous permet d'admirer le ciel et ses innombrables étoiles. Prenez une grande inspiration par le nez et expirez par la bouche à votre rythme. Observez l'herbe autour de vous et son odeur caractéristique et apaisante. Peut-être y a-t-il autour de vous des arbres, des rochers, peut-être simplement de grandes plaines ouvertes. Imaginez cette scène agréable et sentez-vous vous détendre, tout simplement profiter de cette solitude. Le ciel s'assombrit progressivement. Observez sa couleur indigo qui devient progressivement plus sombre. À l'horizon, le ciel est plus clair, avec des reflets rouges et oranges qui disparaîtront progressivement. Notez
comme il est agréable de regarder le ciel s'assombrir, comme quand nous étions enfants. Émerveillés par les curiosités de la nature, sa beauté et son mystère. L'air autour de vous est immobile. Au loin, vous pouvez peut-être entendre le chant des grillons. L'air se rafraîchit légèrement à mesure que la nuit tombe. Vos yeux s'adaptent lentement à l'obscurité alors que vous regardez le ciel au-dessus de vous qui s'étend dans l'immensité. Le ciel devient de plus en plus sombre et vous pouvez voir les premières étoiles apparaître. D'abord une étoile, puis une autre, et une autre encore. Qui scintillent. Brillent comme de minuscules diamants. En regardant le ciel s'assombrir, vous pouvez voir de plus en plus d'étoiles apparaître. Détendez-vous et profitez du spectacle. Regardez la nuit placer son décor. Le ciel est exceptionnellement clair, vous ne voyez aucun nuage nulle part. Il y a de nombreuses étoiles visibles à présent. Le ciel semble avoir été comme saupoudré par une salière pleine de cristaux de sel étincelants. Certaines étoiles sont brillantes, lumineuses. D'autres sont de minuscules petits points que vous pouvez à peine apercevoir. Prenez une grande inspiration lente et profonde. Et expirez. La nuit est complètement tombée désormais. Ici, loin des lumières de la ville, les étoiles sont incroyablement brillantes.
Le ciel, tellement rempli de tant d'étoiles que vous ne pourriez même pas les compter. Notez comme l'odeur de la nuit est agréable et vous donne de plus en plus sommeil. Le ciel étoilé est immense, tellement vaste qu'il est difficile d'appréhender sa taille réelle, si tant est qu'il en est une. Tentez de reconnaître les constellations, comme lorsque vous étiez enfant. Peut-être pouvez-vous voir la grande ours, la petite ours, Hercule, Bouvier, ou peut-être votre propre constellation. Admirez le ciel étoilé et laissez monter en vous ce sentiment de paix et de sérénité. Alors que vous regardez le ciel étoilé, concentrez simplement votre attention sur votre respiration et sur l'air qui entre et sort de vos narines. Vous êtes calme et détendu. L'histoire du soir. Francis James, Le chemin de la vie. Un poète s'assit un jour à une table pour écrire un conte. Aucune idée ne venait, mais il était joyeux parce que le soleil éclairait un géranium sur la croisée et qu'au milieu de la croisée ouverte et bleue, une mouche volait. Tout à coup, sa vie lui apparut. Elle était une grande route blanche qui partit d'un bosquet noir où riaient des eaux, aboutissait à une petite tombe calme envahie de ronces, d'orties et de saponaires.
Dans le bosquet noir, il reconnut l'ange gardien de son enfance. Il avait des ailes dorées comme une guêpe, des cheveux blonds, et une figure calme comme l'eau d'une citerne un jour d'été. L'ange gardien dit au poète : « Te souviens-tu de quand tu étais enfant ? Tu venais ici avec ton père et ta mère qui pêchaient à la ligne. La prairie, non loin, était chaude et pleine de jolies fleurs et de sauterelles. Les sauterelles ont l'air de brins d'herbe cassés qui marchent. Veux-tu revoir, ami, cet endroit ? » Le poète répondit oui. Et ils s'enfurent ensemble jusqu'à la rivière bleue, sur laquelle il y a le ciel bleu et des noisetiers noirs. « Voici ton enfance, dit l'ange. » Et le poète regarda l'eau, pleura et dit : « Je ne vois plus se refléter ici les douces figures de mon père et de ma mère. Ils s'asseyaient sur la rive, ils étaient calmes, bons et heureux. Moi, j'avais un tablier blanc que je salissais toujours, et maman l'essuyait avec un mouchoir. Bon ange, dis-moi, que sont devenus les reflets de leurs douces figures ? Je ne les vois plus. Je ne les vois plus. » À ce moment, un joli bouquet de noisettes sauvages se détacha d'un coudrier et flotta suivant le fil de l'eau. Et l'ange dit au poète : « Le reflet de tes pères et mères a suivi le fil de l'eau comme ces jolis fruits, car tout cède au courant les objets et les apparences. L'image de tes doux parents s'est fondue en l'eau, et ce qui en reste s'appelle souvenir. Recueille-toi, et tu vas retrouver les images bien-aimées. » Et comme un martin pêcheur d'azur filé sur les roseaux, le poète s'écria : « Bon ange, n'est-ce point que je vois passer dans les ailes de cet oiseau la couleur des yeux de ma mère ? » Et l'être divin répondit : « Tu l'as dit, mais regarde encore. » Et du haut d'un arbre où une tourterelle avait fait son nid, une plume, légère et blanche, tomba, volante, en tournoyant sur l'eau. Et le poète s'écria : « Bon ange, ce duvet si blanc n'est-il pas la douceur pure de ma mère ? » Et l'être divin : « Tu l'as dit. » Un léger souffle rida l'eau, fit bruire les feuillages, et le poète demanda : « N'est-ce pas la voix douce et grave de mon père ? » Et l'être divin : « Tu l'as dit. » Alors ils continuèrent de marcher sur la route qui sortait du bosquet et longeait la rivière. Et bientôt, sous le soleil, la route devint blanche. Elle était pareille à une nappe de sainte table. À droite et à gauche, les sources cachées faisaient un bruit de clochettes pieuses. Et l'ange dit : « Reconnais-tu ce passage de ta vie ? Voici, répondit le poète, le jour de ma première communion. Je me souviens de l'église, des figures heureuses de ma mère et de ma grand-mère. J'étais à la fois content et triste. Avec quelle ferveur je m'agenouillais. Des frissons passaient dans mes cheveux. Et le soir, au repas de famille, on m'embrassait en disant « c'était le plus beau ». Et à ce souvenir, le poète fondit en sanglots. Et pleurant ainsi, il était beau comme au jour de la belle cérémonie.
Ses larmes coulaient à ses mains et ils continuèrent de marcher sur la route. Le jour baissait un peu, les peupliers souples ondulaient doucement le long des fossés. L'un d'eux, au loin, au milieu d'une prairie, ressemblait à une grande jeune fille. Et le ciel se teignait si délicieusement qu'il était pâle et bleu comme une tempe de vierge. Et le poète songea à la première femme qu'il avait aimée. Et l'ange gardien lui dit : « Cet amour fut si pur et douloureux qu'il ne m'offusqua point. Et tandis qu'il cheminait, l'ombre était douce, des agneaux passaient. En voyant la douleur du poète, l'être divin eut un sourire grave et doux comme celui d'une mère malade, et ses ailes d'or frémissantes chassaient les souffles du soir. Bientôt, les étoiles s'allumèrent dans le silence, et le ciel ressemblait à un lit paternel entouré de cierges et de douleurs muettes. Et la nuit avait l'air d'une grande veuve à genoux sur la terre. « Reconnais-tu ceci ? dit l'ange. Et le poète ne répondit point et s'agenouilla. Ils arrivèrent enfin à l'endroit où se terminait la route, près de la petite tombe calme, envahie de ronces, d'orties et de saponaires. Et l'ange dit au poète : « J'ai voulu t'enseigner ton chemin, voici où tu dormiras non loin des eaux. Elles t'apporteront tous les jours l'image de tes souvenirs. L'azur du martin pêcheur, semblable aux yeux de ta mère, le duvet de la tourterelle, pareil à sa douceur, l'écho des feuillages, pareil à la voix grave et calme de ton père, le reflet de la route, blanche comme ta première communion, la forme souple comme un peuplier de celle que tu aimas. Enfin, les eaux t'apporteront la grande nuit lumineuse. » Bonne nuit. Bonne nuit.